Phengjalen dikhutne, šukar tumari rat hem šukar alen ko panda jekh nevo sikaviba tari amari debatno emisija ki televizija Šutel, anavkerdisar Romani debata. Emisija koja so džala sekoja drito dive, jali sreda, taro 20 ari, kote so anaja misafirija ko studio, kolencar so debatirinaja baši bilo savi problematika ili pa šukar buti koja so desinela pe maškar o Roma. Odoleske avdivesaske isi amen duj misafirija ko studio, kola so ka sikava len tumenge palo kratko džingl kova so ka rodav tari režija, hem palo odova irana amen te dikha baši koja tema ka kera lafi, so ka astara akava drom ki Romani debata, hem kola i tane amare misafirija ko studio. Palo kratko džingl irana amen tumencar. Hem oja, phengjalen dikhutne, sar so šaj te dikhen, palo kratko džingl irana amen ko studio, hem veke tumenge skoro pendžardo kasa ka kera lafi avdive ki amari Romani debata. Kerela pe lafi baši Dženifer Dželadin, dženi koja so avela amenge taro Instituti bašo manušikare nijamija taro Skopje. Šukar alen. Šukar rat tumenge, da hem tumare dikhutnenge, oven saste bašo so kaningjen amen ki avdisutni debata. Super. Hem o Silhan Saitov tari Romaverzitas, šukar rat hem šukar alen tu da mo. Šukar rat, taj šukar akhljum tumen, oven saste baši tumari pokana, taj kontinuirano podrška bašo romano nevladin sektor, taj bašo amari vizibilnost taro proekti. Super. Odola i tane amare misafirija ko studio, kola so, phengjalen dikhutne, olencar ka kera lafi, ako so bašo na, ako na, baši edukacija e Romengiri, bašo uči edukacija e Romengiri, zapišiba olengoro ko fakulteti hem agjaar na odori. Jekh taro sebepija, sar glavno sebepi so erat keraja ki emisija tano jekh istražuvanje kova so kergja le o Instituti bašo manušikare nijamija, hem voedno ka povrzina amen i Romaverzitas sar jekh biradžakoro sektori so kerela buti ko promoviriba, vazdiba, ogandiba ko romane studentija te hramunen pe, stipendiriba e romane studentija hem sa odola lengere programe. Numa, prvo ka dozvolinav e Dženiferake, oj te predstavinel pe kotar avela amenge hem soj lakoro resariba ki akaja amari eratutni emisija. Sar so predstavingjan ma, me sijum Dženifer Dželadin, avava taro Instituti bašo manušikane nijamija, inaku diplomirimo kriminalistiki Policiska akademija. Pa jekh periodi, taro periodi od septemvri dži o mart sine ma jekh istražuvanje, kova tano te dikha i uspešnost tari dekada e Romengiri, kozom isi amen zapišime hem diplomirime Roma, taro periodi 2004 do 2014. Pa odola brojke tane baš interesna, kote baš akana ka diskutirina baši olenge. Da, sa bašo odova, te vakera, 10 berši pa taro 2014 dži ko 2014 berš, hem tumaro rodariba ka sikava le turijalo pučiba so amen akate isi amen veke postavimo, a o Silhan Saitov da ka zamolinav le te dikha dži kaj tani Romaverzitas, so kerena buti ko akala momenti, kola proektija tumen pokrinena, hem sa baši tumenge. Šukar rat, pa nek buti mandar dži ko sa o dikhutne, neli, sar so veke predstavingjem amen, me sum o Silhan Saitov, ki uloga sar proekt menadžeri ko proekti Romaverzitas, akademsko taj javer podrška bašo Roma ki Republika Makedonija, ko pervazija taro biradžakiri organizacija Romaverzitas. Em ake, ko akava periodi, pokraj o proekti Romaverzitas, amen taj počingjem hem jekh duj javera proektija. Jekh javer proekti tano Connect, bašo organizirano deluvanje terne Romengoro, em ko jekh dujto proekti sem partnerska organizacija, finansirimo preku evropska fondija, kote so i cela e proekteskiri tari te baljakera o kapacitetija e romane organizaciengere, bašo evropska fondija, hem zastapuvanje povrzime so evropska fondija. A te sem sar partnerska organizacija, kote so pred se trebela te baljara amare kapacitetija sar Združenie Romaverzitas. Super. Me nadinava deka erat ka ovel amen šukar debata, hem šukar lafikeriba, koja kerela pe lafi bašo odova so resargja pe sar Romaverzitas, hem sar Instituti bašo manušikane nijamija ki uči edukacija bašo Roma. Prvo pučiba bi mangava te pučav e Dženifera, spored tumaro istražuvanje, ajde konkretno te dža, kozom isi zapišime studentija Roma, taro 2004 dži ko 2014 berš, sprema odova so tumen šaj sine te konstatirinen taro tumaro istražuvanje. Pa isi amen različna brojke, sar počminela tari 2004 te zapišinen pes romane studentija ko fakulteti, a primer, ako laja i učebna 2004, 2015, prvo isi amen 103 studenti zapišani Romi. Taro odola 103 isi amen 57 džuvlja, a 46 murša. Šaj te phenav kaj amare studentija Roma poviše zapišinena pes ko pravna fakulteti, odnosno opštestvena nauke, dodeka o tehnička nauke tane but pohari zastapime. Iako džaja berš po berš sar zapišinela pes o romane studenti, odova so poviše bajrola. Primer, 2006-a, 2007-a isi amen 186 studenti zapišime, kola tane 80 džuvlja, hem 106 murša. Dži kote ko više 2013-a, 2014-a isi amen najbaro procenti Roma zapišime, kola tane 233 studenti, kola tane džuvlja 119, a 114 murša. Šaj te phena kaj više, znači, o broj ko zapišibe romane studentija ko fakultetija bajrola, em akava broj valjani te amen sarine te trudina amen te ovel so pobaro, te šaj te ovel amen but pošukar idnina poodoreka. Da, Siljan, ko odnosela pe ko zapišimo numero taro romane studentija, dikhaja deka taro 103 barilo o numero spored tumaro posledno istražuvanje ko 233. Spored tute, sar jekh manuš intelektualco so dikhjola akaja situacija, sar dikhea, zadovolno sian taro akava numero taro zapišime Roma, ili trebela nešto pobuter pa te šaj te bajrola akava broj? Da, generalno, edukacija Romengiri talo prioritetno pučibe, panda pred 20, 15, 10, 5, em panda dži avdive, edukacija Romengiri talo pučibe kote so kontinuirano kerela pe buti taro poviše aspektija, em isi dosta megjunarodno podrška, institucionalno podrška, lokalno podrška, em agjaar na odori. Adalea so džanindoj odredena informacije, em, neli, za sreki isi amen jekh istražuvanje kova so kerela lafi deka i edukacija Romengiri ko učo obrazovanie isi la trend na pozitivno zgolemuvanje. Znači, taro 2001-to pa dži avdive, amen isi amen dokazija, faktija, em brojke kola so kerena lafi baši pobaro broj studentija, em pobaro broj diplomirime Roma. Adalea so ko početok e pučibaskoro edukacija ko Roma sine amen brojke kola so šaj sine te gejna len ko naja. Posle adava zgoleminđol o broj dvocifreno, pa ova trine cifrenca. Sa adava kerela lafi deka, neli, isi dosta uspehija ko romane edukacija, ko učo obrazovanie, pa hem ko sa o javera levelja tari edukacija, kote so kerela pe buti upra ko Roma. Em, neli, sa adava šaj te vakera le deka hem anela pridones ko diplomiribe Romengoro, kote so šaj te vakera jekh prosečno vrednost deka 30 dži ko 40 Roma diplomirinena skoro svako berš. Sa adava diplomirime avdive talo kotor taro makedonijakoro opštestvo em internacionalno nivo, em ola kerena aktivno buti bašo romano pučibe, ko but oblastija, vklučitelno em i romani edukacija. Da. Sa adava talo proizvod taro adava buti keribe kontinuirano 15 dži ko 20 berš ki romani zaednica. Nešto te dopolninen tumen ko akava pučiba, ko kerela pe lafi, dali si zadovolno tari brojka taro studentija 2004-to dži ko 2024-to berš? Pa, od početok, ked počmingjum te kerav buti ke akava istražuvanje, man interesinela ma sine so poviše te dikhav kova i o broj tano taro zapišibe. Normalno džanaja kaj 90-ite na sine amen voopšto studentija ko fakultetija. I akava, me sekogaš rodava sine disavo lil istražuvanje, kote ka dikhav kova i tano točno o broj taro zapišime studentija. I koga više aljum 2013-a, 2014-a, pa phenava dobro, više o broj tano but pobaro, za razlika od taro početok, taro 2004-a, koga počmingjum te istražina. Da. I Roma Verzitas, dali isi la piro kheliba, piri uloga, bašo akava numero taro, soske džanaja deka i Roma Verzitas postojnela, panda me koga sum sine srednisti, pa studenti, em agjaar. Da. Taro odredena informacije, kola so šaj te arakhla len ko, neli, odredena izveštaja, kola so iklona taro nadvorešna evaluacija, kola so ikerde baši buti taro Roma Verzitas, kola so iklona ko izveštaj baši obrazovanie na Romite 2005-a, 15-a, kola so iklona taro izveštaja povrzime so soj postignimo ko obrazovanie taj ki dekada. Em ako džanaja o fakti deka samo nekobor činitelja ko visoko obrazovanie ko Roma sine len aktivna uloga ko razvoj e romane akademsko zaednicakoro, šaj taro sa adava te bazirina amen te vakerav deka e Roma Verzitase sine le jekh značitelno vlijanie ko celo adava proces. Adalea so sekogaš o Roma Verzitas sine le vlijanie ko lengoro direktno akademsko razvoj, postignuvanje, premin taro jekh ko javer akademsko berš em navremeno diplomiranje. Ki aver aspekti, o Roma Verzitas od sekogaš sine vlijajnela ko lengoro ličen hem profesionalen razvoj, bute edukativno rabotilnicenca, školenca, treningonca, kola so sa anela jekh baro džanlipe, bare veštine ko sa adala studenti hem avdive diplomirime Roma. Isto agjaar, o Roma Verzitas aktivno nekobor berš finansiski da podržingja e romane studenten, okolu 10 berš dengja stipendije preku različna donatora hem partnera na Roma Verzitas, hem celo vreme kerela buti ko lengoro studentsko mladinsko aktivizam ki Republika Makedonija, adalea so generalno šaj te vakera deka avdisutne manuša kola so i tale diplomirime Roma, hem del lendar prodolžinena po obrazovanie ko vtor da, tret da ciklus na studij, ili kerena buti ko javna institucija ili državna institucija, ili tale kotor taro NGO sektor, ko lokalno da, nacionalno da nivo, pa hem ko međunarodno da nivo. Ola tale legarutne ko but bare pozicije, hem kerena politike bašo Roma. Ola tale manuša kola so anena odluke bašo romane politike, ko but prašanja, vključitelno i romani edukacija. Isto agjaar isi jekh seriozno broj na ekspertija Roma, stručnjakija Roma, kola so bavinena pe e romane pučibaja. Hem Roma kola so i tale vključime ki centralno vlast, ki lokalno vlast, ko poviše levelja. Sa ola na nekoj način, direktno ili indirektno, pobuter ili pohari sine korisnikija taro aktivnostija na Roma Verzitas, hem o Roma Verzitas šaj te vakerel pe deka sine le odredeno vlijanie ko odredena manuša poveke ili pohari. Baši lengoro razvoj. Džanaja deka isi dosta taro kola so iklile avrijal tari akaja raštra, pa pire kvalitetija sar studentija posvetinena len avrijal, sebepi so jekh taro pučiba ka ovel, neli, ki akaja emisija, dži kaj tano odova so o studentija završinena pi edukacija, pa odova so kerena, dali arakhena buti ili slično. Da, me nešto so bi mangava te pučav e Dženifera sar sledno pučiba, so mislinena kozom o programe bašo stipendiriba, koga veke sijam sar so vakergja o Silhani, ko stipendije, vlijajnena bašo odova te šaj o romane studentija te ovel len pobari motivacija, hem te hramonen pe ko uče edukacijakere ustanove ili ko fakulteti. Pa, jekh tari motivacija tani ko zapišibe ko visoko obrazovanie tani hem i stipendija da, ko akava istražuvanje isto agjaar isi amen kozom i Romski obrazoven fond tari Budimpešta dengja stipendija e romane studentenge. Odova so i lende dostapno ki lengiri web strana, so šaj te dikha o podatke kozom stipendije dengja ko jekh berš, i tano dostapna samo taro 2011, 2012, samo odija, mislinava, odija učebna godina, tari odija učebna godina počminena te ovel len objavime ki lengiri web strana kozom stipendije dengje. Odova i tano vkupno stipendije baši Makedonija tane dende 181, taro kola i tane 100 džuvlja. Dži kote ako iranaja amen ko zapišime Roma 2011, 2012, isi amen zapišimo 216 studenti. Šaj te phena deka 80 procentija šaj tane den pokrime tari stipendija tari Romski obrazoven fond. Me mislinava kaj odija i tani najbari motivacija, em te prodolžinel pes poodori ko obrazovanie, soske amen džanaja sar i amari ekonomsko situacija. Da, dikhljum deka isi tumen odvimo, deka RMSP stipendija, em RHSP stipendija. Isi tumen konkretno te objasninen amenge so značinela odova RMSP stipendija, em RHSP, o dikhutne te džanen bašo so kerela, pošto hari, izvinava tuke, hari nane dovoka dostapna akala informacija, mora te ova jasna ko mediumi, a pa ajde, možnost tumenge te šaj te objasninen. Dobro, me, ako isi nešto šaj te nadopolninel ma. Sekako, akate debatirinaja, o Silhani da šaj. O RMSP, kozom me so isi ma informacija, tane stipendije kola tane opštestvena nauke, kola zapišinena o studentija fakulteti. Ki odola 2011, 2012, dendoj tano vkupno stipendija 106, taro odola 56 tane murša, 50 džuvlja, a RHSP, odola i tane na, za medicinski, namenime tane baši stipendiranja medicinska studentija. Em odote tane dende 75 stipendije, taro kola 25 tane murša, a 50 tane džuvlja. Da, super. Silhan, so misline, dali odova so ko poanglutne vakti, neli, vakergjam, palem ka irana amen ko odova, tikno sine o numero taro manuša so zapišina pe sine ko sredno, a pana ko fakulteti hič ma te kera lafi. Dali sebepi so na sine stipendije, odova i tano problemi? Pa akana koga veke počmingje te den pe stipendije, sikavela pe sar glavno motivacija bašo studentija te na den pare bašo pire troškija so isi len koga kerela pe lafi bašo te zapišinen pe ko fakulteti. Generalno, sekova romano pučibe tano pherdo so kompleks taro pričine. Em sekogaš koga analizirinela pe jekh romano pučibe, jekh romano problemi, sekogaš isi dosta so te analizirinel pe, em isi dosta često ko analize pričinsko-posledično povrzuvanje. Kova vlijajnela ko so em sar nešto anela nesavo dopolnitelno efekti, bašo odredeno prašanje, te ovel panda pokompleksno, panda popharo. Jekh taro pričine kova so vlijajngja ki romani edukacija, tano sigurno i finansisko podrška, koja so avela taro poviše strane, em jekh taro adala, neli, programa taro Romano edukativno fondi, Roma Memorial Scholarship Program, em Roma Health Scholarship Program, kola so tale programe bašo stipendiranje studentija Roma ko prv, vtor em tret ciklus na studija, a o Roma Health tano edinstveno razlika so ola podržina samo medicinarja Roma. Znači, generalno, adava tano uvek značitelno činiteli baši i finansisko podrška dži ko studentija Roma, em te bajrol o broj taro studentija Roma, no, neli, ko sa adala pričine kola so vlijajnena sine ki jekh asavki sostojba baši edukacija Romengiri, na nekoj način taro but proektija, taro but aspektija, poviše strane sine len po pridones, sine len po udel, soske aktivno ko but proektija sine kerela pe buti, hem e roditelenca, hem e generalno zaednicaja, kolengoro stavi, kolengoro mentaliteti baši i edukacija, so značinela em sar pridonesinela baši integracija e Romengiri. Kerela pe sine dosta buti em so institucijenca te šaj odredena programe te oven kotor taro lengoro deluvanje, em kerela pe sine, neli, direktno buti em e celno grupaja, studentija, srednoškolcija, učenikija, em agjaar na odori. Adalea so but fondacije, a osobeno Romano edukativno fondi, kerela buti ki romani edukacija ko sa o nivoa. Em predškolsko obrazovanie, em osnovno, em sredno, em visoko obrazovanie, a em bašo obrazovanie za vozrasne. Така да, Romano edukativno fondi kerela jekh intervencija koja so probinela te ovel sistemsko, te ovel sinhronizirimi, ko sa o levelja, te šaj te targetirinel poviše celna grupe, a ko dolgoročno nivo te šaj sa adala lengere intervencije, strategije, strateška celja te integririme ko postoječka lokalna em centralna institucija, kova so ponadoriga ka grižinen pe bašo romano pučibe. Da, eke, pošto dikhaja deka spored akava istražuvanje, deka o REF, osven taro 2001. do 2013. ili 12., vakergjan, nane len objavimo kozom stipendije, palo odova isi objavimo. Tumen, da, tumen sar jekh organizacija koja so kerena buti ko stipendiriba e studentengoro. Šaj li te den amen informacija kozom dži akana studentija tari tumari organizacija tane finansirime stipendijencar ili pa lena učestvo ko tumare obuke, ko tumare kursija za angleski jazik, em na džanava panda so vakergjan tu isi tumen sar šukaripa so dena e studentenge. O Roma Verzitas, neli, postojinela taro 2001 berš sa dži avdive. Znači, ukupno okolu 16 berš tano aktivno ko visoko obrazovanie ko Roma. Šaj te vakera šukar berša. Da. Generalno, skoro sekova berš, te kergjem jekh sredno vrednost taro celno grupa, šaj te vakera deka skoro sekova berš o Roma Verzitas sine le 80 dži ko 100 korisnikija ko proektna aktivnostija. Ko period taro 10 berš otprilika, taro 2001 dži ko 2009, 10 učebno berš, otprilika o Roma Verzitas dengja isto stipendije, da. Ko adala 10 berš otprilika dengja em stipendije. Kote so, ko sekova berš o brojke tale hari različno, no ako palem keraja jekh numeričko informacija, togaš sine berša kote so sine 30 stipendije, sine berša kote so sine 65 stipendije. Znači, generalno strateško pristap na Roma Verzitas ko adala berša sine, ako podržinela jekhe studente taro prvo berš, te podržinel le dži ko krajo taro leskoro studiranje, no, neli, uslov sine adava studenti te ovel uspešno, te ovel le uspešno premin taro jekh ko javer akademsko berš em te ovel le uspešna akademska rezultati. Adalea so o Roma Verzitas otprilika ko celo adava periodi dengja taro 30 dži ko 60 stipendije, em na bi mangava te improvizirinav e brojkenca, Da. No sum ubedimo deka najhari 30, najviše dži ko 60 stepeni. Da, ko godišno nivo. Uslovija so sine te šaj manuš te, u stvari panda, so i tane uslovija te šaj studenti te ovel stipendisti tari Roma Verzitet? Ko akava periodi, stipendisko podrška ko učo obrazovanie, bašo Roma konkretno, dela i programa ko ramke taro Romano edukativno fondi. Znači, tumen lencar, u stvari, ola tumenge sar donatorija bašo ola tale donatorija, em o Roma Verzitas talo jekh taro komponente, strateška komponente taro Romano edukativno fondi. Super. Em isi mreža taro ofto Roma Verzitasija, ko ofto države i celo Jugoistočna Evropa, em Centralna Evropa. Adalea so em ponadariga isi predviduvanja deka o Roma Verzitas ka ovel strateško komponenta taro Romano edukativno fondi, em ko ponadariga ko berša. Isto adava pokraj i komponenta bašo debe stipendije ko pervazija taro Romano edukativno fondi, akana sar ponevo em o Ministerstvo za obrazovanie em nauka, odelenie bašo unapreduvanje o zaednice taro potikne etnička zaednice, isto počinola više dujto berš te del stipendije bašo učo obrazovanie. Znači, generalno, adala tale o postoečka donatorja baši romane stipendije. Da, a uslovija bašo te ovel stipendisti? O generalno uslovija talo te oven redovna studentija ko privatna ili državna univerzitetija, ko sa o fakultetija, adalea so dela pe prednost bašo tehnička nauke, dela pe prednost baši o fakultetija kote so isi deficit taro Roma, osobeno kote so isi deficit taro nastavno kadar. Adala fakultetija tale favorizirime. Isto, dičhola pe o kriterium dali ola tale aktivna ki zaednica, dali tale aktivna ko romsko prašanje, adalea so baši scholarship programa ko pervazija taro REF, ola treba te bičhaven em preporaka deka tale aktivna ko romano pučibe, isto lengoro prosek, lengoro akademsko prosek talo bitno ko scholarship program, em adala tale jekha generalna kriteriumija baši. Mangava te phandava akate akava, panda jekh duj pučiba, te šaj celosno te phandava bašo stipendije. Kozom tani i visina taro stipendije, hem koga šaj o studentija te aplicirinen, koga tano periodi za apliciranje? Generalno, o Roma Verzitas talo indirektno partneri e programakoro stipendiranje za Romi. Da. I me na mangava te dav konkretna informacije, soske isi nacionalno koordinator, kova so i leskiri funkcija. Da, međutoa, i scholarship programa, no generalno sar partnerska organizacija, sar jekh individualco kova so sum vklučimo ko visoko obrazovanie. Isi mi informacija deka o povik taro Ministerstvo za obrazovanie i nauka talo ko tek, dži ko 3 februari talo krajno rok koga šaj amare studentija ko prv ciklus na studiji te aplicirinen, a o povik taro scholarship program ko pervazija taro Romano edukativno fondi ikljola. Dži akana sine praksa te iklol 8 april, taka da očekujnaja deka palem 8 april ko 2017 berš ka iklol o nevo povik bašo stipendije, em trajnol otprilika dži maj 2017 berš. Otprilika, dena pe ko akava berš taro Ministerstvo za obrazovanie hem nauka okolu 50 stipendije, a taro Romano edukativno fondi, sekogaš o brojke zavisina tari konkurencija, taro kvaliteti taro aplikacije, em ola kerena po maksimum, te šaj te den so pobaro numero taro stipendistija te olen finansisko podržime. Mora te, sar so šaj te dikha taro dova so, eke, upre tele, dikhaja deka nane ni pobuter taro 100 stipendije so dena pe bašo studentija, a spremal tumaro istražuvanje si amen negde 240 studentija kola so zapišime, em kola so tekovno, neli, džana ko fakultetija. Šaj li te vakerel pe deka nane dovolno akala stipendije bašo sa o studentija? Pa, ako keraja sporedba prvo, 2014, 2015, vkupno stipendije dende taro REF, ko solduj programe RMSP hem RHSP, tane 144 stipendije, a dodeka, neli, o posledno berš zapišime studentija, tane 202, 233. Šaj te phena kaj nane celosna prvo pokrime. Znači, akatar dikhaja deka 50 procentija taro studentija lena motivacija nekotar javetar, soske preska sine o pučiba dali glavno motivacija tane o stipendije. Osven stipendije, spored tumaro istražuvanje, soj tani odija javer glavno motivacija bašo o studentija te zapišinen pe ko uče ustanove? Dali odova so veke so sredno em so osnovno našti arakhela pe šukar buti, pa terinena ko odova način te studirinen? Više džanaja kaj o sredno i tano zadolžitelno. O trendi uštela bašo te zapišinen pe ko visoko obrazovanie, me mislinava kaj tano odova o najbaro vlijanie. Kotar i stipendija tani ekonomsko, po mlo mislenje tano ekonomsko pokrinela len, a dodeka te završinel pe fakulteti em te ovel le pobari edukacija tani više sekole ke romane čhaveske. Da. Silkan, dikhaja deka ek, dali ka len stipendija ili nane te len stipendija, sepak o roditelija da mora te ovav kate konkretno, hem o studentija da isi len želba o terne te educirinen pe. Mora akava te vakrav tumenge, pošto amen, neli, ikljovaja sekova dive ki Šutka em sijam e Romencar, koga pučaja kova i tano glavno problemi e ternengoro, tano vakerena isi amen čhave so završingje, ama kerena buti sar tezgadžije ko pazari, privatno, nesavo biznis. Šaj li te vakerol pe deka i problemi o vrabotuvanje e ternengoro palo završiba olengere fakultetengoro studije ili agjaar na? Taro informacija so isi ko jekh izveštaj baši uspehja taro programa za visoko obrazovanie, generalno obrazovanie Romija i komponenta visoko obrazovanie. Šaj te vakerav deka o informacija tale pozitivna, deka o broj taro Roma kola so pala ko završimo visoko obrazovanie, ko nesavo način o broj lengoro ko lengoro vrabotive, ko različna sektorja talo baro. Či taro sa adala diplomirime Roma, jekh baro numero tale vrabotime, koj lendar vrabotimo ki lokalno vlast, koj lendar vrabotimo ki centralno vlast, koj lendar talo ki javno ili državno služba, sar službenikija, ko sa adala sektora, koj lendar kerela buti ko NGO sektor, isto ko nacionalno, pa čak i megjunarodno nivo. Da. Koj lendar kerela buti sar individualco ili ko timi, ko biznis sektor, sa adala tale nese pozitivna trendija ko lengoro vrabotive. Pa isi em akana jekh nevo, te vakerav, delo taro diplomirime Roma kola so kerena buti hem ko osnovno, ko predškolsko ili visoko obrazovanie sar nastaven kadar. Така да, generalna podacija tale deka o Roma isi len uspešna integracija ko pazar na trud, a dujto pojava koja so šaj te zabeležinela tali deka dosta diplomirime Roma prodolžinena po obrazovanie. Isi dosta studentija ko vtor ciklus na studij. Em akana pojavinela pe o trendi em te pišinen pe o Roma em ko tret ciklus na studij. Veke isi amen Roma kola so džana ko doktorski studij, ko poviše fakultetija em ko poviše sektora. Sa adalea mangava te vakerav deka o obrazovanie anela jekh uspešna integracija e Romenge, em anela jekh razlika ko adava sar sine i sostojba ki edukacija maškar ko Rom hem ne Rom, angleder 20 hem 15 berš, em sar tani situacija megju obrazovanie ko Rom hem ne Rom ki avdisutno aspekti. Sa adala intervencije kola so tane kerde taro raznorazna činitelja, megjunarodna organizacije, fondacije, Romano edukativno fondi, anena odredeno rezultati. Namalinena adava jaz, adija razlika ko obrazovna možnostija hem jednakvost maškar ko Roma hem o ne Roma ki denešno situacija. Da. Dženifer, te ova realna. Eke, o Silhani vakerela deka isi vrabotuvanje, megjutoa, ako jekh terno završingja, te vakera, ekonomsko fakulteti ili pravno fakulteti, a pa odova kerela buti ki nesavi nevladina organizacija. Dali odova značinela deka našti te vrabotinel pe sar pravniko, sar ekonomisti, pa mora te džal ko nesave nevladina organizacija, ili bašo žal isi amen, mora te ova realna, pale ka vakera, isi amen čhave so ikljovena avrijal tari Makedonija, ili ka prandinen pe odori upre ki Evropa, ili pa ka prodolžinen pe edukacija, ili pa ka arakhen peske nesave buti. Ko akava istražuvanje nane opfatimo o vrabotuvanje, no nadina amen amen sar instituti po odori ka kera jekh motivacija plus bašo plus te kera disavo istražuvanje bašo vrabotuvanje konkretno ko visoko obrazovanie e Romenge. Me šaj te dav molo lično primer i kote sar romani džuvli tari naselba Šuto Orizari sine ma šansa te diplomirinav ki Policiska akademija, pa sine ma šansa da te ovav jekh berš volonteri ko ministerstvo, pa eke nane ma šansa te ovav, te kerav buti ki odoja struka koja so man isi ma završimo. Šaj te phenav kaj ki Makedonija sarine džana e situacija, kaj mora te ove politički opredelimo, pa te ovel tut vrabotuvanje. Na sa esavke tane o slučaj, ama baro delo tane taro esavke, ako sian ki političko partija, dobinea vrabotuvanje, ako na sian ki političko partija, nane tut vrabotuvanje. Ama amen sar o Roma na valjani akate te ačhova. Me kerava buti ko Instituti bašo manuškane nijamija, koja tani nevladino gadžikani organizacija, kote me pale kerava buti bašo amare Roma, unapreduvanje, obrazovanie. O vrabotuvanje preku političko partija sar dikhea? Na šukar nešto? Na trebela te koristinel pe odova pa te vrabotine tut ko odova than kote so tu mangea, em tu sine tu želba te studirine, em te ove asavko manuš? Me mislinava kaj tano but bitno prvo te dikhel pe o kvaliteti. Odova i tano jekh taro pobitna bukja. Ako koj sar snajdinela pe, ako nekoj snajdinela pe, mislinela kaj ako džala ki političko partija, kaj odova i fino te vrabotinel pes, odova i lično leskoro. Ali me mangava sar te dikhel pes mo kvaliteti, soske me sijum sine ote jekh berš, sine ma šansa te ačhovav, ali isi but javera faktora kola so me na sijum ki odeja institucija. Ajde, ajde, panda pokritično te vakera te dža, soske sepak vakergjum debata, ki debata šaj te vakera sa so mangaja, megjutoa ko ramke taro odova kulturno odnesuvanje. So mislinea, o romane lidera na opravdinena odova deka isi amen kvalitetna čhave, pa na lena len ko obzir, ki odeja smisla? Našti vakerava, kerea buti ko instituti bašo manušikane hakija. I jekh taro manušikane hakija tano e manušeskoro kvaliteti te sajdinel pe, te poštinel pe. Me sigurno sijum deka ko odova kerena buti ko tumaro instituti. Sar dikhea tu ko akaja buti? Me mislinava kaj ola valjani prvo te dikhen amende kaj so pobaro broj te vrabotinen, odova i tano but pošukar bašo amari zaednica. So isi amen poviše manuša ko institucija, odova i but pošukar amenge. Soske javeri koga džaja ko Rom te obratine tut, hem ov šaj te vakerel tuke, ako na sian baši leste, tingarel tu kaj so valjani. Soske dikhindor javera zaednice ki Makedonija, sar pomožinena pes, sigurno i amende do odova, ako isi amen pobuter manuša ko institucije, kaj ka ovel but pofino baši amari zaednica. Tiro komentari? Generalno, e romane narodo leske potrebno jekh generalno opštestveno integracija. A komponenta tari opštestveno integracija šaj te narečina i političko integracija. Fakti deka sekova političko integriribe, ko lokalno em ko centralno nivo, talo, treba te dikha le sar pozitivno promena, sar postignuvanje baši em i političko integracija. Adava soj seriozno hem ideološko nasoka koja so me dikhava la ko Roma, talo, prvo, o romani interesija te počnen te dikhen pe tari prizma te oven kolektivna interesija. O romano intelektualno kapaciteti, em i romani kritično masa, te ovel len jekh pobaro vmrežuvanje, te ovel len jekh pobaro kolektivno čuvstvo, em sa ola te keren zaedničko buti bašo kolektivni interesi e Romengere, so možebi ko akava periodi talo jekh prašanje kova so treba te analizirinol pe, kobor dži akana sine kolektivno vmrežuvanje, kolektivni interesi, em kolektivno vlijanie, ko poviše aspekti, a vklučitelno i političko participacija. A tari javer strana, adava soj isto značitelno koncepti, kova so trebela te jakninol pe ko Roma, hem osobeno ki romani intelektualno masa, talo o aktivno građanstvo ili o mladinsko građanstvo. So ko prevod značinela deka jekh romano diplomirimo ili intelektualco trebela te aktivirinol pe za dobroto na romskata zaednica. Znači, amen isi amen sarine jekh asavko tovar, em odgovornost, ki idnina te ova aktivna činitelja, ko sa o možna aspektija. Kreiriba e taro politike bašo šukar dživdipa e Romenge. Ko sa o možna aspektija, no, em seriozno i bitno, em jekh baro numero taro romani intelektualci, em ko nevladin sektor, ko građanski sektor, pošto o građanski da sektor isi le peske proseriozno kritično vlijanie, proseriozno vlijanie sar korektiv ko jekh opštestvo. No hem te ohrabrinol pe i participacija e romane intelektualcengiri ko političko sektor. Taka da, adala treba te oven procesija kola so treba te slučinen pe paralelno, treba te dobinen jekh pobari ideološko dimenzija, em trebela ki idnina te anen jekh asavko pridobivka. Inaku, generalno, i ideja na Roma Verzitas, komponenta visoko obrazovanie, ko sa akala intervencije, ko akala 10 berš sine te formirinol pe asavki kritičko masa taro educirime Roma, kola so ko dolg rok ka keren buti na sebe zastapuvanje, ama hem zastapuvanje na svojata zaednica. A togaš koga ka ovel len prilika te oven kotor taro manuša so ka predložinen politike, Ili manuša so ka anen politike bašo Roma, adava hem te keren le. Hem amen možebi si amen niza na pozitivna primera, taro educirime Roma, kola so tale ko odredena funkcije, direktorska funkcije, odlučuvačka funkcije, sovetodavna funkcije, ko različna tela hem organja, ko različna nivoa, hem ola dariga anena, pridonesina bašo romano prašanje, bašo romano interes. Da. Hem ola odredena politike integririnena len te oven javna, državna, hem održljiva politike. Hem dosta uspešna, me mislinava. Soske, Dženifer, koga veke isi amen phravdo možnost, dikhaja i realno situacija ki država, sar so vakergjan. Ako na sian ki nesavi političko partija, tegani našti dobinea than. Dikhaja deka tari javer strana, ko sa o javera gadžikane, Albanijakere hem javera partije, isi ternikane ogranokija ko odola nesave lengere partije. Soske o studentija Roma na lena jekh inicijativa, te šaj, palo piro završiba piri edukacija, hem sa odola lengere bari informacija so šaj te, sar so vakergja o Silhani, te pozitivno te deluinen ko kreiriba taro romane politike, na lena jekh inicijativa te oven ternikano kotor tari nesave romani politikakiri partija, a tari javer strana našena ko biradžakoro sektori i ko nevladina organizacija. Odova kerena le soske isi ote poviše pare ili mangena poviše pe interesija ili o interesija Romengere? Me mislinava kaj isi dosta romane studenti hem diplomirime kola so i tane ki amare romane politička partija, delo tare odola političke partije, mislinava kaj anena disavi politika bašo terne. Soske panda nane terni romani partija, odova našti vakerava, nane ma esavko odgovor. Ako isi le, Silhane, poviše informacije bašo odova. Svekako, o Silhane, sum sigurno deka ka komentirel ki akaja tema. Trebela li te keren pe ternikane ogranokija ko bilo koja politikakiri partija, te deluinen sar mladinsko organizacija, a na te džal pe ko biradžakoro sektori, hem odori te dikhen pe poveke o pare, nego te kerel pe buti bašo Roma? Taro postoečke informacije, me gandinava deka skoro sa e romane političko partije isi len ko statut, hem isi len funkcionalna mladinska aktivija. Len isi len veke pomladok, kova so funkcionirinela ko lengere politička partija. Me sum ubedimo deka but porelevantno odgovor, deka but porelevantno em praktično stavija šaj te ikljon taro adala so i direktno involvirime ko politička pomladokija, ko romane politička partija. No, sar mro stavi, sar manuš soj so smetrinela pe sar aktivno ko nevladin sektor, em građanski sektor, me bi vakerava deka me čustvinava potreba deka treba te zgoleminol pe i hem i političko participacija, ama hem i političko edukacija bašo idna građanja. Adalea so o Roma Verzitas, ko akava periodi, ka počinel te kerel nesavo sklop taro aktivnostija, kola so ka legaren dži ko jekh pobaro razbiranje o koncepti aktivno građanstvo, jekh pobaro lengoro razbiranje bašo građanski sektor, hem soj leskiri uloga, hem ki idnina, baši sar te podobrinen pe panda poviše o lengere liderska veštine, lengere veštine za lobiranje, zastapuvanje, kova so ki idnina bi trebalo te anel lenge odreden sklop na znanja, veštine, za ola te oven but posposobna te participirinen hem aktivno ko političko sektor ki Republika Makedonija. Znači, generalno, mislinava deka o glavna legarutne kola so treba te keren buti ki politička edukacija, tale o samata politička partija, kola so trebala na nekoj način te investirinen ko nese politička akademija. Dobro. Ajde, sar sledno pučiba, phanlo e mediumsko sikavibaja, kergjam jekh istražuvanje, kergjam istražuvanje kova so me bašo prvo puti doznangjum baši leske, a koga tano kerdo istražuvanje? O istražuvanje tano završimo mart, a tano objavimo noembri. A koga počmingja te kerel pe? Taro septembri 2016. Septembri 2016. Znači, so misline, Dženifer, mora te irana amen akana hari ko tumaro mediumsko da sikaviba. Trebela li pobari sorabotka tumen, sar biradžakoro sektori? Koga kerela pe lafi bašo jekh istražuvanje, ama povrzimo e Romencar. Ako dikhljam tari aver strana, isi amen jekh romano edinstveno medium so trebela te prezentirinen pe prekal leste sa tumare aktiviteti. Kote dena tumare love, koga kerela pe lafi bašo mediumsko sikaviba tumare proekte? Me šaj te phenav slobodno kaj sar instituti bašo manušikane nijamija, amare donatorja nikogaš na pokringje amen, odnosno te ovel amen stavka bašo mediumi amen te šaj te prezentirina amen. Amen sekogaš rodaja korkori javinaja amen ko mediumi ili o mediumi amende kontaktirinela amen baši bilo savi tema. Soske amende isi poviše, o sostavi tano poranešna sudije, javen obvinitel. Em bašo but pravna teme sekogaš kontaktirinena amen. Amen, posebno me, pošto vodinava o delo bašo Roma ko instituti, me sekogaš barem dikhava te šaj te ovel informirimo so pobaro delo tari zaednica. Soske akava i tano baši zaednica. I zaednica but informacije nane len, a akala i tane but korisne informacije te džanen len. Na samo akava istražuvanje, but javera, mislinava sarin, but nevladine organizacije kola so kerena buti bašo Roma, a nane informirimi i zaednica. Mangena te vakeren deka ko tumaro proekti na sine stapka bašo mediumsko reklamiranje tumare izveštajeskoro, tumare istražuvanjeskoro? Dži akana i praksa taro proektija sar postojnjol o instituti, amen na sine amen nesavki šansa, mislinava, te ovel amen stavka posebno bašo mediumi. Ama nane problemi odova te planirina le poodoriga ki idnina, iako našti dava lafi 100 procenti, a kaj ka ovel odova agjaharen. Da, me mangava te pučav, tegani soske kergjen istražuvanje, ako na predstavinena le anglo mediumi? Akava istražuvanje, znači, amen, kozom i dostapno dži ko Roma? Ki zaednica me našti phenava 100 posto kaj tano sarine dikhle akava, soske našti phenava kaj sarine da isi len dostapnost dži ko internet. Akava i tano meklo ko internet, ki amari web strana, promovirimo ki amari Facebook strana taro instituti. Ama manuša prvo puti šunena deka muklo ki tumari internet strana. Sine amen gostujmo ki romani redakcija tari Makedonska televizija. A soske postojnela televizija Šuto? Amen odoleske kontaktiringjem tumen, te šaj te prezentirina. Mangea te vakere poduri kola amen so rabota. Normalno, amen sekoja buti bašo Roma o instituti informirinela sa o mediumija, em nane odova niso problemi. Dobro, ajde amen te ova pokovle, em te vakera deka ka verunav ki tumari sorabotka, mada sijam sar medium razočarime. Silhan, tu so vakerea, vakerela pe lafi. Kozom i bitno jekh tumaro aktivnost te ovel prezentirimo ko jekh romano medium, soske kerena buti bašo Roma. A i televizija Šutel dikhena la baro numero taro. Pred se, ko jekh profesionalno vizibiliteti jekhe organizacijakoro, trebela te kerel pe buti poprofesionalno em poseriozno, adalea so ko odredena pobare, pospecijalizirime nevladine organizacije isi celo sektor odnosi so javnost, isi komunikaciska strategija, isi jekh celo šema baši sar ola ka komunicirinen so javnost, em sar javnost ka ovel informirimi baši lengoro buti keribe. Amen sar potikne proektija, potikne nevladine organizacije, kote so isi amen nekobor vrabotime, em isi amen budžetija kola so tale bazirime baši but aktivitetija, isi amen hari predizvik te arakha sredstva, te arakha možnost baši amaro jekh but pobaro, jekh pointenzivno, em jekh počesto promoviribe ko mediumija. Često koristinaja o neve mediumija, sar metodologija ko kova amen promovirinaja amare aktivitetija. Save tane odola neve mediumi? Generalno koristinaja o socijalna mreže. Ama odova našti vakera len sar mediumi, odova nane medium. Odova i socijalno mreža, a na medium. Agjaar tale generalno narečime jekhe lafea, no tari javer strana, amen siem but blagodarna so o nekobor romane mediumija kola so postojnena, dena amen šajdipe te ova kotor taro lengere informativna emisije, pokrinena amare aktivnostija ki volonterska osnova. Sar so i redakcija baši Roma, Bijandipe, taro MRTV 2, isto agjaar o web online portali 24 Vakti, em i televizija Šutel, kola so, ko akava berš te kvaš, nekobor puti dengja amen šajdipe te ova učesnikija ko lengere informativna emisije, te ova učesnikija ko lengere prilogija, em slično, sa adava sine tari lengiri strana volonterski, em čače vredinela te oven sa ola, neli, ki idnina dikhle sar but poseriozna partnera ko amare proektija, amen pakjaja deka ko amare idna proektija sekogaš koga ka ovel šajdipe, ka zgolemina i možnost baši partnersko sorabotka e mediumenca, em sekogaš koga ka ovel prostor ka kera nešto pobuter baši Me kozom sum informirimo, ake te astara me kolegen, mora te vakerav, bivša kolegija ki televizija Šutel, o Sali Mehmet, o Ferdija, 24 vakti lengoro portali isi len sikavdo jekh cenovniko ko lengiri web strana, na primer, koga bi streamuinena nesavo nastan, koštinela doboka, koga bi promovirinena nesavi tumari programa ko amaro medium, koštinela doboka. Sar vakerea deka odova sine honorarno, bizo pare? Ili samo kozom te promovirinen pe od početok, mangea ko dova te vakerea? Generalno, amaro učestvo ko 24 vakti, ko akava periodi sine bizo platimo prostor. Ko adala nekozom prilike so sine amen, kote so sine amen pokane tari lengiri strana, sine amen bizo platimo prostor. Prašanje. So ako tajsa i televizija Šutel da, o 24 da vakti vakerela i cena bašo te streamuina nesavo tumari prezentacija taro nesavo proekti, koštinela doboka. Sar ka učharen tumen odova, ako prethodno nane tumen budžetsko stavka, sar so vakergja amenge i Dženi, bašo tumaro mediumsko pokrivanje? Generalno, vakerava deka akava duj beršengoro proekti ka thavdel dži ko maj 2017 berš. Palo dova pakjava deka ka ovel amen jekh pobaro fokus te arakha alternativna ili vistinska rešenija, sar te ovel amen jekh pobari promocija ko mediumsko prostor, em sar te ovel amen jekh pobaro vizibiliteti ko amare romane mediumi. O budžeti bašo odova proekti, kratko, džanena kozom iznesinela tumaro budžeti bašo tumare proekti aktivna so i tane? Aktivno, amaro proekti, duje beršengoro proekti, kote so isi niza aktivnostija, iznesinela okolu 150.000 evrija. Hem taro odola 150.000 evrija nane tumen mediumsko stavka? Asavki konkretno stavka za promocija ko tradicionalna mediume nane amen. Mora te vakerav tumenge, žal mange bašo dova. Isi amen, neli, odredeno sredstva baši web, baši amaro web, baši održuvanje amaro web, em baši amari promocija ko socijalna mreže ili javera platforme kola so na zahtevinena odredena finansiska sredstva. Dobro, mora te phenav, izvini so ka čhinava tu, kaj na sekogaš i me haljovava tumen sar medium kaj tumenge bitno em te ovel tumen finansie, da soske na džanava kotar isi tumen finansie. Ama me mislinava kaj trebela akala, znači, bez razlika koja organizacija hem so kerela pes, trebela te promovirinel pes, hem te dikhen amare Roma. Da, soske olaj, odova i tano najbitno te dikhen ola. Dova i mo lafi. Te šaj te phanda, koga kerea lafi bašo mediumsko predstavljanje, me ka vakerav jekh. 150.000 evrija, 200.000, na džanava kozom, kova puti sine tari Umbrella, vakerena deka lengoro godišno budžeti tano negde 60 dži ko 70.000 evrija. Mora te razmislinen, čhavalen. Za te šaj te oven dikhle, za te šaj te ovel tumare proektija uspešna em prezentirime, normalno odova, koj na dikhela, na džanela baši Dženi, bašo Roma Verzitas, agjaar na odova. Mora te razmislinel pe ki sorabotka maškar amende em tumende, hem mora odova, odija budžetsko stavka te kerel pe bašo mediumija ko sledno tumare proektija te šaj te oven hem tumen dikhle, a hem i Romani televizija te ovel la soske postojnela. Džabe Romani televizija, me vakerava palem, me ko lafi keriba da me kolegencar, ako nane so amen te sikava e Romenge, ako me mora te kopinav, te rodav hem te arakhav, a soske koga isi amen doboka biradžakere organizacije, sprema jekh miro dikhiba, poviše taro 20 romane organizacije ki Republika Makedonija, koga bi resena mange sekova de po jekh informacija, mire vestija ka oven najbarvale hem najšuže. Odoleske, pokaninava tumen, lično me, sar jekh žurnalisti, sar jekh novinari ki televizija, te phrava sorabotka maškar amende. Čhavalen, oven saste so sien sine mange misafirija, me pakjava deka sine šukar amaro družiba, deka debatiringjan bašo dosta interesno teme, hem pakjava deka sar so vakergjen, so proiklile tari akaja emisija nesavi ideja bašo nesavo nevo istražuvanje, deka ka len tumenge sar zadača te keren odova podori. Ko agor, Dženi, tire palune lafija, hem tire palune mesažija dži ko studentija Roma. Oven saste prvo so kaningjen amen ki tumari debatno emisija, mande isi ma jekh poraka dži sa amare Roma, posebno bašo čhija, kaj edinstveno kličo za da te uspejnel ko životo tani edukacija, ako mangela te ovel počitimi hem tari pi familija, hem taro opštestvo, samo i bitno i edukacija. Silhan, tire palune lafija em pokana panda jekh puti tutar, lično dži ko studentija, dži ko 3 februari te aplicirinen bašo stipendije. Oven, neli, oven saste baši pokana, em baši tumaro pokrivanje bašo amare proektna aktivnostija, em baši tova po dikhle ko romano narodo deka keraja aktivitetija, em postignaja rezultatija. Generalno, ka vakerav e dikhutnenge deka amen pakjaja kaj edukacija tali o najbaro oružje, alatka so isi e romane zaednica, ki te šaj te podobrinol pi romani sostojba, em i romani integracija ko sasto opštestvo, ki them Republika Makedonija, em poširoko, adalea so me pakjava deka trebela te fokusirina amen ki romani edukacija, em dži ko sa o roditelja deka trebela te haljon o zoralipe edukacijakoro, em te podržinen pumare čhaven ko sa o nivoa na edukacija. Em ki predškolsko, em ko osnovno, em ko sredno, em ko visoko obrazovanie, ki te šaj o Roma te ovel amen jekh posasti socijalna integracija koja so ka anel hem javera da dopolnitelna efektija baši o romano razvoj ki Republika Makedonija. Te oven saste so odlučine so lelen than ki miri debatno emisija, pakjava deka ko sig vakti ka oven mange pale misafirija ili pa ka sledina nesavo tumaro aktivnost sar medium televizija Šutel. Pakjava len dikhutne, adala sine o Silhan Saitov tari Roma Verzitas, hem i Dženifer Dželadin, koja so prezentiringja amenge o istražuvanje kerdo taro Instituti bašo manuškane nijamija, phanlo e zapišime hem e diplomirime Romencar taro 2004 dži ko 2014 berš ko uče edukacijakere ustanove. Me, pošto Silhani bistergja odova te vakerel, me panda jekh puti ka podsetinav tumen, dži ko 3-to februari isi tumen vakti, neli, te aplicirinen, te šaj te oven kotor taro džene kola so ka ovel len šajdipa te len stipendija taro Ministerimi baši edukacija, koja so stipendija, sar so panda jekh puti ka povtorinav, dži ko 3-ti februari isi tumen o roko te šaj te aplicirinen baši olake. Sa o informacija pobuter phanle baši odija stipendija ka dikhen len ki web strana taro Ministerimi baši edukacija taj nauka, hem ko isto ono web strana ka dikhen hem i aplikacija koja so onlajn šaj prekal olengiri web strana te aplicirinen bašo te oven stipendistija. Pokaninava tumen te oven amencar sekojaš agjaar ko akala romane debate, pošto sar so dikhena, ka oven amen misafirija taro sa o riga kola so ka kera lafi konkretno bašo Roma, konkretno baši romani problematika ili pa nešto nevo rodariba, nevo sukcesi bašo romano dživdipa. Oven saste so sine amencar hem dikhen amaro reprezno sikaiba tari amari romani debata. Dži aver trito di mandar, dži dikhibe.